Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid daraini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tsumma qala radhiyallahu an. Nah, sambungan minggu semalam ini membahas lidah, nah, mulut kita. Nah, jadi kita ini disuruh membujuri ilat kita, membujuri muntung kita. Nah, supaya belajar beadab, nah, di muntung. Nah, ujar musannif, maka hendaklah engkau peliharakan lidahmu daripada berdusta, sama ada sungguh-sungguh atau bersenda gurau. Nah, maka jangan engkau biasakan berdusta itu dengan bersenda gurau, begaya-gayaan. Karena membawa yang demikian itu kepada berdusta yang sungguh-sungguh. Nah, artinya kebiasaan berdusta itu bisa menyebabkan berdusta bebujuran. Nah, awalnya berdusta, berdusta begegayaan. Nah, manya aku handak bebini pulang, ya. Berdusta aja. Berdusta aja mulaan. Sakalinya bebini jua ai. Nah, jadi hati-hati. Cuma berdusta tu kena ada batasannya, ada berdusta nang dibolehakan, ada berdusta nang diharamakan, tu kaya itu. Ada berdusta nang diwajibakan. Nah, jadi kada semuaan berdusta itu kada baik. Jadi kadang berdusta tu ada jua baiknya. Nah, cuma tadi yang disebutakan di sini, artinya bilanya badusta itu katuju begegaya, diolah begaya badustanya. Nah, itu bisa membawa kena ka badusta nang bubujuran. Nah, karena ini jadi kebiasaan. Nah, orang bisa itu karena tabiasa. Nah, orang bisa karena terbiasa. Nah, tu kaya itu. Lihai itu karena rancak. Nah, lalu lihai badusta. Nah. Dan dari karena inilah kata Imamul Ghazali bahwa berdusta itu segala dosa yang besar. Nah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyaka wal kizba, fa innahu ma'al fujuri wa huma finnar." Nah, artinya, takuti olehmu akan berdusta itu, maka bahwasanya orang yang berdusta itu beserta dengan orang yang berbuat maksiat, dan keduanya itu di dalam api neraka. Ni dusta nang dasar dusta nang kada baik. Amunnya dustanya baik, nyalamatakan urang, itu jadinya baik jua akibatnya. Nah, jadi kita tuh kanapa di kitab sini nah dipadahakan badusta itu dosanya ganal. Madahal mun dihitung-hitung badusta ni mun diakal-akali rasa remeh banar. Nah, remeh banar penanya, biasa aja. Tapi si musannif maandak badusta itu dosa besar jar. Nah, kenapa? Karena musannif ini pikirannya lain pikiran orang awam. Pikiran orang awam, orang awam itu menilai dosa itu behitung. Bila membunuh dosa ganal janya. Bilanya badusta dosa halus janya. Bila korupsi samiliar janya, itu dosa ganal. Korupsi 100 juta itu dosa halus janya. Itu urang awam. Gawian urang awam ini katuju mahitung-hitung dosa. Urang ahlillah, urang nang dekat dengan Allah, urang itu kada memandang dengan hitungan dosa itu, tapi urang itu memandang perintah siapa nang inya langgar. Nah, jadi handaknya kita kaitu jua. Jangan kita menghitung-hitung dosa. Kada baik. Lihat aturan siapa nang kita langgar. Dosa itu ganal atau halus, tapi mun aturan Allah nang dilanggar. Nah, bagi urang nang ahlillah, itu adalah dosa yang ganal. Nah, jadi bagi urang nang sudah berpengetahuan, bagi urang nang sudah tahu, Bagi urang nang kaya itu, kedida istilah dosa itu dosa halus, dosa ganal. Nang ngaran dosa itu dosa. Karena memandang kepada urang nang memerintah. Nah, aturan siapa nang kita langgar ngitu, baik ganal ataupun halus. Nah, itu. Nah, supaya mudahan masuk ke hati kita. Nah, artinya jangan katuju bahitungan, nah, kaya itu. Kada apa-apa jua jar, ini dosanya sedikit aja jar. Inya memandang, pandangan inya tah, dosa itu tuh jadinya sedikit, padahal kada, aturan siapa nang dilanggar tuh nah. Nah, itu. Ya. Belajar jujur. Nah, kenapa? Karena kejujuran itu adalah kunci dari segalanya. Handak apa aja jujur, handak kawin jujur, menjujur pulang. Nah, aku handak dua ikam aja. Nah, maulah kada jujur. Nah, itu kaya itu. Ada jua nang kada jujur. Wah, ya baapa aja handak dua inya tuh nah hirang itu aja. Sekalinya jadi bini sorang. Nah, mawada-wada urang, yang jadi pun sorang. Nah, jujur aja. Dua kejujuran itu segala-galanya, dan kejujuran itu mata uang nang berharga di mana-mana. Jadi urang nang jujur itu tuh pasti inya kada kelaparan dan pasti disayangi urang. Bah nya lapar bepadahnya, ulun lapar aja nya. Jujur kalo. Jadi urang jujur tuh disayangi urang. Nah, jadi kenapa kita nih pikiran rancak pusang? Mungkin kira-kira kita nih banyak berdusta. Urang berdusta tuh jangan kawan bini gin kada himung. Nah, bini gin kada katuju. Nah, itu kaya itu. Jadi jujur itu segala-galanya. Nah, mun kita kada berduit, jujur aja. Jangan gaya-gaya kaya urang berduit. Bergayalah sesuai isi dompet. Isi dompet 100.000, bergaya sesuai isi dompet. Jangan isi dompet 100.000, gaya 5 juta. Nah, telukup laki mikirakan. Nah, jadi bergayalah sesuai dua keadaannya. Mun bisi baju buruk mara ditapas, yang penting beresih. Nah, kada papa baju tu lawas, yang penting beresih. Nah, artinya jujur aja hidup tu, hidup tu apa adanya, hidup tu jujur aja, kada usah nang bermacam-macam. Kawa menukar kendaraan Nmax syukur, jangan nukar kendaraan Nmax. Sorang kawa nukar kendaraan Nmax, gaya Nmax, minik. Nah, maok jadinya. Nah, jadi seadanya aja. Nah, mun dasar berduit, gayanya ada, duitnya ada, labas kada papa, handak baju larang, handak bermotor, handak kupiah larang, handak nanggaram jam semiliar, kada papa. Nah, itu nang bahaya itu pamalar. Pamalar tuh bahaya banar. Mun pamalar tah dua urang tuh kurang lebih. Ini pamalar dua diri sorang, itu andutnya pamalar. Sorang nih ada duitnya, makan di hari-hari, baju pakai baju buruk, duit ada macam nukar, nang dipakai baju buruk, duit ada macam nukar kupiah, kupiah buruk. Nah, itu kaya itu. Itu ngarannya kada dua urang ja pamalar, dua diri sorang ja pamalar, di dunia gin sakit. Nah, harta ni kada kawa dibawa mati. Mun handak dibawa mati jua transfer. Nah, lewat amal akhirat ke masjid mentransfer. Nah, ke maslahat-maslahat umum. Nah, ke majelis taklim sampai kena ke akhirat jadi tabungan. Bah meninggal maambil. Nah, jadi janganlah pamalar dua diri, apakan lagi dua urang. Nah, dua diri kita mun ada pakai, pakai. Bila lagi mesti mati. Nah, jadi jujur tadi kunci hidup tuh jujur. Kenapa jadi pusang? Oh, kada jujur kira-kira. Jadi hara-hara pikiran tuh, busiah ketahuan, basiah ketahuan. Nah, karena kada jujur. Coba urang hidup tuh jujur, hidup tuh seadanya, begaya sesuai kemampuannya. Uma, tentram banar hidup. Apa nang dipikirakan? Pian nang ngaran urang seadanya ni kada banyak pikiran, lihati, inya kada mikiri bank, kada mikiri angsuran. Nang rancak behutang di bank tuh lihati, urang miskin kah urang sugih kah? Orang sugih. Nang rancak mengkredit MM-an tuh orang sugih kah orang miskin kah? Orang sugih. Nah, jadi orang miskin ini nyaman, kreditan kadada, nang dipikirkan kadada. Itu. Mikirakan parut banar ai. Nah, seadanya aja tadi, mun ada pakai, munnya kadada jangan begaya kaya urang ada. Nah, itu pasti hidup urang tuh nyaman, hidup jujur, di mana-mana disayangi urang. Nah, itu hidup tuh. Nya di sini bedusta, di hulu bedusta, di hilir bedusta. Nah, kada sayangi urang, dibanci urang. Nah, dimuari urang, kan rancak bedusta. Jangan urang, kawan gin dustainya. Yang kisah urang bejualan tah. Nah, jadi urang bejualan nih. Bejualan nih ada bahayanya, ada manfaatnya. Manfaatnya apa? Manfaatnya meumpati sunnahnya Nabi. Nabi itu bedagang, bihung kambing. Nabi itu seberataan bisi gawian. Nabi Nuh apa gawiannya? Betukang. Nah, sidin betukangan kapal. Nabi Ibrahim bahuma. Nah, macam-macam gawian Nabi ta. Nah, jadi ada bedagang, bewarung misalnya. Bejualan ayam. Nah, urang ini bejualan ayam. Jadi datang urang menukar, "Panang," jar. "Ulun jar nukari ayam pian," jar. Ayam ni sisa lagi saikungannya baandak. Ada bok di higa tu baandak bakas simpanan ayam tadi. "Ulun nukari ayam pian nih," jar. "Timbangakan berapa," jar. "Ulun mencari nang 2 kilo lalabih pang," jar. Timbangakannya ai, nah ada nang sisa saikung tadi. Bah ditimbang, sakalinya timbangannya sakilo 7 on, kurang pada 2 kilo. "Nah," jar pamannya, "kurang nah pada 2 kilo, sakilo 7 on aja." "Beh, paman ai," jar, "kada jadi ulun nukar, namanya kada jadi 2 kilo," jar. "Ah, ada hadang," jar, "ada lagi dalam bok," jar. Sakalinya nah ayam nang itu tadi dibuatnya dalam bok, kisah mambuat. Lalu kisah maambil, padahal ayamnya itu-itu jua. Nah, timbangannya pulang hadap ke sini. Timbangakannya, nah, pas ja 2 kilo 3 on. Jauh banar limpatnya. "Oh," jar. "Ada kah pian lagi bisi ayam? Mun kitu ulun nukar lima ikung," jar. Tanganga am, napa di bok kadada. Habis sudah. Nah, akibat badusta, surang jua badusta. Sama jua urang nang mangurangi takaran. Urang mangurangi takaran, nukar bawang misalnya sakilo. Diandaki timbarat di bawahnya tu nah. Model baut kah, model apakah diandaki timbarat. Lalu gara-gara timbarat ngitu, padahal nang asalnya bawang itu sakilo, jadi sakilo, jadi berapa misalnya, jadi 8 on aja kurangnya. Nah, mengurangi timbangan itu menyebabakan negeri itu diturunkan oleh bala. Nah, jadi mengurangi timbangan, mengurangi takaran itu menyebabakan turunnya bala. Di antara bala kakaringan dan kabanjiran. Yang masyhur di kitab itu kakaringan. Jikalau kada karena tangisan para binatang, jikalau kada karena binatang nang kahausan merengek minta doa kepada Allah, minta hujan, niscaya kada turun hujan di negeri itu. Jadi kita ini, hujan ini berkat, bisa-bisa berkat binatang. Iya nang kodok kerokok, kerokok kodok. Nah, kodok baapaan ja? Kodok bahintaluan. Nah, jakanya kada binatang tuh kira-kira kita nih kakaringan kah, kebanjiran kah? Nah, itu hati-hati mengurangi timbangan. Jadi ada mudaratnya jua urang bejualan tuh. Nah, jadi mun bejualan kadang, "Guru, minta banyu ulun," jar. "Baapa?" "Sagan syarat dagang." Urang datang wahini ke wadah guru minta syarat dagang. Jarang urang minta lajari bedagang. Ulun rajin tu ada datang, "Guru, minta syarat dagang," lajari ta. Nah, pian lah bedagang kaya ini, pian bedagang kaya ini. Nah, aturannya tu kaya ini. Nah, bedagang handak sambil besedekah kawa jua. Baras tuh nah asalnya manakarakan urang 5 liter. Nah, disisihakan nang itu sisa ada dua jari, sejari kah. Berapa butir tuh? 50 butir ada, sedekah hitungannya. Nah, sedekah nang kada kelihatan. Sedekah tu ada dua. Sedekah itu ada sir, ada jahar. Jadi ada waktu di mana-mana kita harus menyembunyikan sedekah, kada ditampaiakan. Kenapa? Supaya jadi amal kita ini banyak di akhirat. Kadang kita harus jua bersedekah tuh nang ditampaiakan. Nang kaya apa contohnya? Zakat. Zakat itu afdolnya ditampaiakan, bahkan diumumakan, "Oi, aku bajakat." Kenapa? Supaya urang tahu bahwa urang tuh suah bajakat. Mun kada suah ditampaiakan, badiam aja, kena ria jar, padahal kada mangaji ianya. Nah, jadi bazakat itu afdol ditampaiakan, bahkan diumumakan. Nah, supaya menghindari fitnah, artinya kita ini dinilai urang, urang nang suah bajakat. Nah, bila bersedekah pang, bersedekah afdolnya di apa, rahasiaakan. Nah, itu paling afdol. Umpama kada dirahasiaakan, misalnya, berpahala jua. Ketika inya rahasiakan, pahalanya tuh bahkan lebih dari tujuh kali lipat kira-kira. Nah, itu kaya itu. Cuma perlu jua ditampaiakan kadang-kadang supaya memotivasi urang nang mendengar supaya jua handak bersedekah. Nah, jadi ada waktunya sedekah itu ditampaiakan, ada waktunya disembunyiakan. Nah, jadi bagus. Nah, jadi kita nih melajari ilat nih supaya jangan berdusta. Sebuting ja kuncinya, ingat, bilanya kita berdusta, anggap dosa itu dosa ganal. Kenapa? Karena kita jangan menghitung berapa harakat dosa itu, jangan dihitung, tapi lihat aturan siapa nang kita langgar. Nah, tuh. Hati-hati tuh. Nah, ada di bawah nih nah penjelasannya nah. Nah, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal kidzba min abwabin nifaq." Artinya, bahwasanya dusta itu satu pintu daripada beberapa pintu kemunafikan. Nah, jadi kadang urang munafik itu kebiasaannya berdusta. Di zaman Nabi itu banyak nang bepadah beiman dua Rasulullah, tapi ternyata di belakang mahantam dua Nabi. Nah, itu di zaman Rasulullah. Jadi awal mula pintu kemunafikan itu adalah dusta. Nah, syahdan. Terkadang dusta itu jadi wajib. Nah, dan terkadang dusta itu jadi mubah, artinya harus atau boleh. Nah, dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh orang dengan zalim, atau hendak melepaskan orang harta pataruhan amanah orang kepadanya. Misal, datang urang bukah, nah, ulun bisa taalami kini pian, ma, astagfirullah ulun. Parak lagi ulun suduk urang bahari. Lagi bujangan, jadi makanan dipelehari. Nah, ulun sorang maalami nih, bah makanan dipelehari, sakalinya makanan sate tengah malam. Tiba-tiba pas tuntung menyurungi buhan ulun ni makan, tukang sate ni bukah. Bukah tukang sate nih. Ah, kemana jar ulun bukah urangnya? Datang preman betiga. Nah, betiga, dua buah kendaraan. Membawa lading, nah, di tangan. Ulun ni beduduk nih. Mana jar? Nang bejual sate ni tadi mana jar? Rupanya tahu wal apakah ni kada tahu jua. Nah, jadi berdiri sudah nih, bakupiahan, batapih, baju koko nih, kira-kira supan jua inya kira-kira. Mingkuti lading dah nodong-nodong gitu, mana jar? Kada tahu jar urang. Bah pang ni tadi nyurungi siapa jar? Wah, zamannya nyarik dah urangnya. Uma ni hati ni dah gulugupan sudah. Urang ni macam suduk urang nih. Kada tahu jar urang, kami tadi limbah surungi sidin makan bejauh ke manakah jar urang. Padahal urangnya besimpan di belakang rumah, nang di muka rumah sate bejualan tu. Besimpan di situ inya. Nah, itu contoh bedusta nang wajib. Coba mun jujur tadi pian terapakan, di mana jar? Tuh belakang rumah jar. Habis bunuh urang. Nah, jadi kadang jujur itu bisa jadi jua kecelakaan. Jadi jangan jua jujur. Behimat. Bari kuitan misalnya ya, kalau lakian nih pamurah, bisi kuitan, bisi bini penyemburuan. Nah, mudahan bini jangan penyemburuannya masalah kuitan. Kenapa? Karena lakian ini adalah asetnya kuitan. Nah, Itu yang jadi kuitan itu adalah pintu surganya bagi laki. Adapun laki itu pintu surganya bagi bini. Jadi bini jangan umpat urusan laki pintangan kuitan inya. Itu habis sudah. Jangan sekali-kali umpat ikut campur. Nah, misalnya nang si laki tadi julungi umanya, mamanya jua neh, duit sajuta. Bulik bepadah, berapa tadi ikam abahnya membari duit? 200 ja jar. Bedosa lah? Dah, kada bedosa. Kenapa? Karena pertama jagakan hati bini, nang kedua bebakti dua kuitan. Itu kada bedosa-dosaan gitu. Jadi bini ini mun handak laki itu jujur, bini itu harus nurut dua laki. Apakan lagi laki itu bebakti dua kuitan. Nah, maka bini itu mendukung, abahnya ikamnya kuitan ikam garing, tunggui, aku kada apa-apa. Nah, iya. Atau misalnya mama perlu apa, beri. Nah, itu kayak itu. Nah, karena tangan kuitan itu mambaur rizik. Rancak membuka tangan kuitan, apakan lagi kuitan tuh bini misalnya, rancak membuka tangan kuitan, maka rezeki rancak jua terbuka. Nah, itu kayak itu. Paling kada, mun kada kawa jua memberi kuitan. Jangan ngalihi kuitan. Nah, itu kayak itu. Sudah ada bisa memberi, mengalihi pulang umang. Jadi jangan ngalih kuitan. Jadi ada amalan supaya anak jangan ngalihi kuitan. Mun anak tuh lah rahat nakal, kayak halu-halusan kina, cinik kayak gasing. Kemana-mana kah nah, guling-guling. Cinik tuh pang, itu bacakan di muka muhanya, Masya Allah, la quwata illa billah. Atau Masya Allah di muka muha inya. Rahatnya nakal-nakalnya tuh. Bacakan Bismillah, Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Tiup muhanya. Itu jar di kitab dipadahakan, oh, karena anak yang dibacakan itu, maka tuhanya kada bakalan mengalihi kuitannya kecuali perkara kematiannya. Kada mengalihi do kuitan. Nah, ingat itu amalan ta, nang belum kawin, catat. Nah, sampai nang manggangsing. Kena tuhanya, kena kada ngalihi dua kuitan. Nah, itu kayak itu. Kecuali perkara inya mati. Mau kada mau, maulah mandi surang. Nah, jadi itu ta, kadang berdusta itu bisa jadi kebaikan, kadang jujur itu bisa jadi pulang kecelakaan. Nah, jadi ada waktunya jujur, ada waktunya berdusta. Tapi dengan niat, bilanya berdusta niatnya kebaikan. Bilanya jujur pulang dengan niat jua kebaikan jua. Nah, ada apa-apa itu. Nah, mun jujur niatnya kejahatan, jangan buka aib sorang. Nah, aku semalam jar, wah ikam jar kada main tuh pang. Oh, iya, model bekesah. Jadi kita nih belajar jujur, belajar berdusta. Arti belajar berdusta itu dusta nang membawa di kebaikan. Nah, belajar jujur itu belajar kita memahami kehidupan. Ya tadi jalan bisi duit 100.000, jangan gaya 500.000. Pakai 100.000. Bisi duit penghasilan misalnya 2 juta, tapi gaya hidup 4 juta. Kada cukup. Nah, nang nyaman itu bisi duit 2 juta, gaya hidup 500. Nah, itu nyaman banar pian, lapang banar hidup. Nah. Jangan nang begaya-gaya, seadanya aja. Baju buruk itu kada menyebabakan orang itu hina. Baju hanyar itu kada menyebabakan orang itu mulia. Nah, jadi belajar kita dua kehidupan. Artinya baju buruk kada papa, baju hanyar kada papa. Kita bebaju tuh kada minta hormati orang jua, niatan itu di hadapan Allah menutup aurat gitu aja. Kada dituntut mencari pujian orang, tapi mun ada pakai. Nah, mun kadada seadanya. Nah, nyaman kalau hidup kayak itu. Binian jua kada kawa misalnya laki nukarakan sebulan sekali baju. Setahun sekali syukur. Berdoa, jadi nang laki begawi, bini berdoa. Laki begawi ya kala, bini berdoa rahatan duha. Laki nyata dah ada kawa makan duha, belicak di pumaan. Nah, nang bini, nah nang berdoa di rumah, iya nang mau panen toh hasil. Nah, Nang laki begawi, nang bini begawi jua. Nah, itu sama jua nang kaya itu. Cuma kadada lagi pang binian wahini nukar baju sebulan sekali, seminggu sekali. Racap banar. Binian hari ini setiap hari ke mall lewat HP, Shopee nah. Dibukanya nah, baju ja, kaos kutang, apa-apakah dibukanya tiap hari. Dahulu bilanya handak batatukar ke pasar, ke Pasar Tungging, tatungging-tungging acil di pasar. Wahini kada lagi, wahini imbah say hello. Nah, aku manukar sebuting, kirimakan lah. Nah, datang barang an, wahini nyamannya tuh hidup wahini. Ih, gitu aja sampai, maulah kita yakin pahala tuh kada sampai. Mulai hini nama hello doa Nabi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuh seakan-akan, eh, Nabi ulun nah. Ah, ulun nah. Nah, Nabi menjawab kita mahelo Nabi sekali, Nabi menjawab hello kita 10 kali. Ah, kitanya kada mendangar. Nah, kenapa? Talinga rigat, hati rigat, muntung rigat, mata rigat, lalu kada mendangar. Nah, tuh kaya itu. Nah, lagi nah ada nih. Nah. Dan misal yang harus berdusta, nah harus itu seperti berdusta sebab handak mendamaikan orang bakalahian dan orang yang berbantah-bantahan. Nah, di antara istrinya ataupun suaminya. Nah, kisah ulun semalam, kisah dua laki bini. Jadi nang bini berambangan, belum iddahnya kada habis. Lalu seikung memberak nang bini, seikung memberak nang laki. Berencana tak sambil membisikiakan, aku semalam tatamu dua bini ikam. Ujar bini ikam, bini ikam tuh sebujurnya sayang banar dua ikam. Wah, cuma ikam kada tahu. Nang kada tahu nih nang alih. Nang laki sama jua diberak. Nang bini sama diberak urang jua. Aku semalam tatamu dua laki ikam. Laki ikam ja beucap, padahal laki ikam tuh sayang banar jua dua ikam. Nah, modelnya sama, dirayu kaya itu. Lalu mau bersatu. Nah, tuh berdusta nang diharusakan. Wahini memberak jua, memberak handak mambil bini. Nah, dan barang sebagainya. Dan jika tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan sebab berdusta, maka yaitu harus berdusta. Nah, hasil nang kita dapat apa? Kadada untungnya berdusta. Berdusta nang negatif tadilah. Kecuali pertama kerugian nang inya dapat, nang kedua merigati hati. Di hati kita tuh ada nang ngarannya nur. Nur itu inya nang menagur. Bilanya kita toh misalnya ditakuni kawan, ikam berapa semalam ulihan begawi, misal. Contoh aja. Aku ja kulihan semalam ja umpama mendulang ja 5 juta. Kulihan. Padahal kulihannya 15 juta, badusta 5 juta. Hati itu pasti geritiknya pasti kada nyaman. Ulun wani yakin nah, urang-urang nang babuat badusta itu pasti hatinya kada nyaman. Dan kada nyamannya tuh bukan sejam 2 jam, tapi situ sini. Akui kada diakui itu ketika kita berdusta toh, tuh hati itu kada nyaman. Nah, tahulah nang kada nyaman tuh siapa? Nur nang managur. Uh, ikam jangan badusta, jangan badusta. Lalu timbul kada nyaman, telinga kita kada mandangar. Nah, jadi zikir itu nurun fi qalbi, salawat itu nurun fi qalbi. Nang ngaran salawat, nang ngaran zikir itu jadi nur di dalam hati. Urang nang rancak bazikir, urang nang rancak basalawat, mulutnya dijagakan daripada badusta. Kenapa? Nur tadi nang managur, ikam jangan badusta. Bila badusta kada nyaman. Nang kada nyaman tuh nur, rancak inya badusta, nurnya tuh bakadap. Timbul tuh rasa nyaman sudah. Rancak pulang inya badusta, nurnya tadi mati. Bahkan kadada lagi istilah merasa kada nyaman. Badusta tuh jadi kebiasaan. Kenapa? Nang managur kadada lagi, nah, nurnya mati. Nah, lalu berarti nang meolah kita tuh jujur, nang meolah kita tuh begeritik di hati kebaikan, kita kah Rasulullah kah? Mun pinandu tah. Nah, sebujurnya ketika kita berbuat kejahatan, ketika kita berdusta melewat muntung kita, lalu timbul kada nyaman, itu hakikatnya Rasulullah nang menagur. Ikam jangan kaitu, ikam jangan kaitu. Kitanya nang kada paham. Nah, jadi kajujuran itu, setiap nilai kebaikan itu, itu nurun fi qalbi, itu jadi cahaya di dalam hati. Nah, jadi kadada hasil nang didapat di dalam berdusta itu kecuali merigati hati dan mematikan nur nang ada di dalam hati. Nah, ketika kita mendengar habar nang datang dari urang sebuting nang kita yakini, habar itu kada seperti kenyataan, jangan langsung ditaguk. Acil Basnah, Acil Basnah, jar. Tahulah laki ikam, laki ikam bebini pulang, jar kaitu. Jangan langsung ditaguk, talaah dulu, lihati dulu, interogasi dulu laki. Bujurkah kadakah? Basiah urang handak mahancur rumah tangga surang. Nah, tu kaitu. Al khabar imma sidik wa imma kadzib. Khabar itu bisa jadi khabar itu bujur, bisa jadi khabar itu dusta. Nah, jadi hati-hati jua kita melihat berita. Macam-macam berita Habib diburuk-burukakannya. Aku keturunan Nabi. Pian yakin aja mun Habib tu kadada kepentingan, apalagi inya dakwah, kecuali membawa urang ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana visi misi datuknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita husnuzon dua urang-urang saleh itu diberitakan urang, oh, urang handak menjelek-jelekkan citra habaib. Hati-hati mendangar berita, hati-hati mendangar habar, ditalaah dulu, dangari habar di lain, basiah taumpat-umpat kita. Munnya kada sanggup jua, badiam. Nah, tu kaitu. Jadi hati-hati mendangar habar. Habar tu bisa dusta, bisa bujur, dan habar itu kada seperti kenyataannya. Nah, tu kaitu. Ulun aja mendangar urang kecelakaan di mana, anu, semalam jar kecelakaan di sana jar, kayapa urangnya jar, si ikung madahkan, anu jar, kepalanya pagat. Betakun pulang dua si ikung, pipinya bingsai jar. Nah, lain-lain tuh. Betakun pulang dua si ikung, tangannya tengkong jar. Nah, pian coba aja mendangar ja habar, ke sini lain, ke situ lain, ke situ lain. Nah, jadi kadang habar itu kada kaya kenyataan. Jadi jangan tetaguk dua habar. Nah, talaah dulu, sambati urang, ikam ja padahkan urang ini, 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 itu. Paling nyaman badiam, jangan meurusi. Dan jangan handak tahu, sudah selesai. Nang baulah gara-gara tu kita tu handak tahu. Nah, itu nang ngalih. Siapa jar nang menyakiti hati aja, baik kada tahu, supaya kita mun tetamu dua urangnya, kita tetap senyum meitihi urangnya karena kita kada tahu. Nah, tuh. Nah, ini tadi. Jadi ada kalanya kita berdusta, ada kalanya kita jujur. Nah, mudah-mudahan mulut kita ini ditulungi oleh Allah. Nah, artinya diberi inayah oleh Allah, diselamatakan oleh Allah daripada perkara nang kada baik. Nah, amin ya rabbal alamin. Jangan membuka aib. Jangan. Kenapa? Karena Allah tuh sudah menutupi aib kita. Manakala kita membuka aib kita, itu salah kita berarti. Nah, kita surang berarti nang membuka-buka aib kita. Cuma bilanya niatannya handak anu, i'tiraf, mengingat dosa, lalu bekisah urang soal guru ai, dahulu guru ai ulun pernah kaini, kini, kini, cuma baampih guru ai, nah itu kada apa-apa, lil i'tiraf dan minta doakan, itu kada apa-apa kita. Cuma di tangah urang bangga inya dua dosa inya. Nah, itu hati-hati bangga dua dosa itu. Nah, sudah kepanjangan kayaknya nah. Nah, kena pulang sambungannya. Wallahu a'lam bishawab. Nah, dan jua gin malam ini bebinian ampun maaf banar, padahal aturannya malam ini nih bebinian tuh be-TV kada. Kasian. Apa, proyektor kada, proyektornya rusak, TV-nya tahampas semalam. Nang mahampas lain urang jua, ulun pang nang mahampas. Nah, mbah anu jua gawian ni salah-salah jua, ada mau pang bujur tarus. Biar urang baik, mau pang gawian tu bujur tarus, mbah anu tasalah, bah maangkat nah aja semalam, tamiring gugur. Aduh, jurang. Cuma alhamdulillah, nah, terima kasih banar dua bubuhan majelis, anu Nuril Amin dipinjamiakan proyektor. Nah, itu terima kasih banar. Nah, jua terima kasih banar jua ulun malam ini banyak nang bahadiah, ada nang mahadiahi duit, ada nang mahadiahi gula macam-macam, ada mahadiahi anu apa makanan jua, dan jua ada mahadiahi makanan ni ampun Haji Amat. Nah, dan sidin ada hajat minta doakan. Nah, kita doakan sidin, mudahan sidin panjang umur, amin, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, dilancarkan segala usaha sidin, rezeki nang beberkah, rezeki nang meolah beliau dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jua kita seberataan, mudah-mudahan dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, rezeki nang beberkat, rezeki nang meolah kita dekat dengan Allah, dekat dengan Rasulullah, mudah beramal soleh, dan jua mudah-mudahan kabul hajat kita dunia wal akhirat. Nah, ada jua Kai Sihor, ada jua sidin bahadiah wadai, banyak banar jua wadai julungi. Mudah-mudahan jua beberkat, amin. Jadi ulun berterima kasih banar jua buhan pian nang berkecimpung di majelis ini, membantui pian hadir jua mendoakan ulun. Mudah-mudahan ulun diberikan keistiqomahan dan mudah-mudahan ulun jua diberikan keikhlasan oleh Allah sehingga pian jua mendangari kawa ikhlas. Nah, mudah-mudahan pian jua nang datang ke sini ikhlas seberataan. Amin ya rabbal alamin. Nah, jua ulun bahabar dua bebinian, bebinian ulun ampun maaf kada kawa maadakan fasilitas nang nyaman pian duduk. Mun handak pian duduk bawa sajadah. Nah, supaya jangan bedugul-dugul burit. Nah, bedugul-dugul, kasihan binian bebatu-batu. Nah, jadi itu pang keadaan kami. Nah, harapan ulun mudah-mudahan kita seberataan di akhirat kawa kaya ini pulang. Rami kalo, nah, kaya ini terkumpul dua nabi makanan, ada yang dimakan dua nabi. Cuma kada kawa lagi pang bahapakan. Nah, itu mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan perkumpulan kita menjadi perkumpulan yang diridai oleh Allah, disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.